Tsawrhaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nyiq tiq ghawq ni meuq aryaq ya-awr nae, aqyuif nyir ghaq navluf nae tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Khof shuif lafkhoer laqkhaq caer-eu laer khawf ni dawqcawq puq ma de arlawq. Or jeq lawr, nyiq tiq nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq. Ngaq aryamq arlawq, maqya mawr joe khawf ni arciv tiqkhaeq keuvlar-euq lof dur mir-a arlawq. Or jeq, dzeurlaf jawr-awq ni, khof shuif dovle nae arciv maqya mawr arlawq. Or jeq, aqyuif nyir yawqha navluf khof shuif anr ler ngae, yawqha navluf 2022 khof, arjeq dzeurlaf-euq navmaqtser arlawq, 2023 khof lafkhoer Miqyaer jawrgar nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq, yawqha nae noeqtaq navmaqtser zanqler paq ghae jeq, Miqyaer 2023 khof lafkhoer sheuqghae naeq-awr nae, aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq ganrjanq-anr nae 2023 khof lafkhoer par sheuq hae naeqluf-eu laer heulof-aer dawq ngaeq ma arlawq. Nymrcif nar, uqshoe nar beu aqnyir saqlaq ma maqlir nae mawr joe nga lawr arlawq. Nymrcif nar, ngaq nae yamawr joe nga arlawq. Arlaqkav khawf janr maqsiq ha laer khawf noeq paq arlawq. Jav mae arlawq. Ghawqmya pov, ghawqmya pov-eu jeq lawr. Ngaq ha lavkav-eu janr ngae khawf ni, aryamq heulof tsaqlar ngae tiqpov nar, maqya mawr joe laer khawf javlar mir-a arlawq. Aerkhawf ni, ngaq ha-eu lavkav tiqjeqpaq nae aryamq heu tsaqlar ngae tiqjawr arlawq, tiqjeqpaq paq pyaeqdav-eu la, tiqjeqpaq paq yurdav naeqlaf laf laer khawf ni jav ma arlawq. Teumirnae, caetae caenae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Or jeq, tersar khawf ni gaqlar mir-a, maqgaq lar nya laf laer aerkhof naeqlaf uqtaf, lavkav yawqhmq navluf kharjanr ngae caetae caetae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ. ဒီညပေါ့နော် ကယ်တင်ခြင်း တနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အရာစီတိုင်း ကြားမှာပြီးတော့မှ 2022 ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ပေါ့နော် ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ထဲ ဒီ 2023 ခုနှစ်မှာ ဘုရားရဲ့ ကွယ်ကာခြင်း မစခြင်း ကိုယ်ကြံစည်တာထက်ပေါ့နော် 2022 ထက် 2023 သာ၍ ဘုရားရဲ့ ပြင်ဆင်ပေးထားတဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ကြီးမားစွာ သာ၍ ရိတ်သိမ်းခွင့် ဘုရားနဲ့အတူ ဘုရားရဲ့ လမ်းပြခြင်း ပို့ဆောင်ခြင်းနဲ့အတူ ဒီ 2023 ခုနှစ် တစ်နှစ်တာလုံးမှာလည်း ဘုရားခင် ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ပို့ဆောင်ပေးပါစေဆိုပြီးတော့မှ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်ပေါ့နော်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော် ဒီ ဆိုရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာ အားပေးတယ် ကြည့်ရှုပေးတယ် ခွန်အားပေးတယ် အတူတူက ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာ ဒီပေါ့နော် တယောက်နဲ့တယောက် ဒီ ဘုရားရဲ့ ဖွင့်ပြခြင်း ဘုရားရဲ့ မစခြင်းကို ဖလှယ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ 2023 ခုနှစ်က ကိုယ်တစ်ခါမှ မသွားဖူးတဲ့ လမ်းဖြစ်ပါတယ်။ ဘယ်လိုအရာတွေပဲ ကြုံတွေ့နေပါစေပေါ့နော် ယေရှုခရစ်တော်ကို စစ်စစ်ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ကားတိုင်ကို စစ်စစ်ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ သက်တာထဲမှာ သစ္စာရှိပြီးတော့မှ အခက်အခဲတွေ ကြုံလာတဲ့ အရာတိုင်းမှာ ဒီအခက်အခဲတွေ ဘုရားက သာ၍ကြီးမြတ်တဲ့ အရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို မမေ့မလျော့ဘဲနဲ့ ကျမတို့ မြဲမြဲ ဘုရား၌ စွဲကပ်ပြီးတော့မှ ဒီ 2023 ခုနှစ် တစ်နှစ်တာလုံး ဆက်လက်ပြီးတော့မှ လျှောက်လှမ်းကြပါစို့လို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ခွန်အားပေးခြင်းနဲ့ ပေါ့နော် ပြန်ပြီးတော့မှ ကောင်းချီးပေးချင်တယ်လည်း ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျေးဇူးအများတင်တယ်။ ဒီညပေါ့နော် အချိန်အကြာကြီး အရမ်းအရှည်ကြီးတော့ မယူပါဘူး။ အတူတကွ ကျွန်တော်တို့ သီချင်းနားထောင်ရင်းနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် အနည်းငယ်လေး ဆင်ခြင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqnyir yawqha navluf arlawq, yawqjawr navluf, or jeq lawr, ngaq laeqkaq taef maqngeur, jawrnan jawr tiqnan ngae mir khawf meuq-a, nyiq nan ngae mir khawf meuq-a, smq mir khawf meuq-a arlawq, oeq mir, ngaq mir laer jav mae arlawq, jawrnan ngae mir laer hawr nae jawrnan nan nar beu aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar laer jav mae lawq arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer par kur cawq mawf mir-a arlawq. Bala nyiq siq-anr arlawq, bala nyiq siq-anr aqma-euq yawbui dzaq mae de arlawq, aqma-euq yawbui jav mae. Aqma deuq arlawq, nyiq siq bala-anr aqma-euq yawbui jav gar oe-awq laer khawf kurcawq ma arlawq, yaerdawq kawqnymr-anr janr mae arlawq. Teumirnae aqma deuq nymr nae nuima laeqhmq-anr nae guiqlanq shar lafkhoer arlawq, oekeuv-awq, oekeuv-awq de laer khawf kurcawq ma. Ghawqmya pov nuima laeqhmq taq gar nae dawqpae ngaeq-aer pae nar ngaeq-aer gardzaq garkawv yatanq puq lof dur mae lawr arlawq. Aerkhawf ni, aqjox-eu lawr khawf ni nuima siqjan ni taq-awr nae, yawqha paeya khawf meuq-ar, yawqha yaq aqda aqma aqpiq aqbawr deuq khawf meuq-a arlawq. Aqma deuq-anr ghaq bif-awr nae bi oe-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. Noeqtmq ma jan ma arlawq. Aqma deuq Miqyaer-anr gaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq heunav maqyaer jawq lanq kamawf-awr nae, yaerdawq kawqnymr pawnae janr-eu aqma yawbui heu-anr khawf ni oe-awr nae tiqkawv lof-aer laqkhaq cawcaer, laqkhaq cawcaer le-awq laer kurcawq jeq khawf ngeur oekeuv naeqlaf mae laer khawf ni noeqtmq ma arlawq. Teumirnae nyiq siq bala nar aqma yawbui arlawq, smr siq bala nar jawrjir yawbui aqkaq lor arlawq jav mae. Heugar khawf ni oekeuv-awq laer kurcawq ma arlawq. Hawr nae oeq siq bala-anr arlawq, oeq siq bala nar yaqguq-eu bawaeq yaqguq yawbui jav mae arlawq. Yaqguq deuq arlawq, dzeurlaf-euq COVID anrlar nar beu yaqguq yawbui hawq ni maqya janr-eu tiq khof nyiq khof aer-aq kar-ir mae arlawq. Teumirnae nymr pov jawr-aq, yaqguq yawbui khawf ni jav mae de arlawq. Yaerdawq kawqnymr-anr yaqguq yawbui jav gar khawf ni yaqguq deuq oe-awq laer khawf ni kurcawq ma de arlawq. Teumirnae nymrcif haeq-eu gar arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgar maqli-anr siq khoer arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawq. Tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq ma de. Pyeuf mae arlawq. Miqyaer lafkhoer nuijan-awr, aqyawf yawqjeq nar pyeuf-eu mae, aqdui teubaq noeqtmq. guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer lafkhoer nuijan anr laer dawqcar-eu bymr arlawq. Ngaq gharduq nar yawduirma-aer ghaq zalar-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawq. Dawqcar maqmanr ya arlawq, yawnymr mae. Aerkhawf ni yawduirma-aer nuima lafkhoer lawq, ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar pyeuf mir-a arlawq. Ngaq gharduq nar hawmya pov, ngaq baqbaq jeq yamawr ngae, gardzaq garkawv javlar nae maqaer, yawqha tiqjeqpaq garkawv gharduq noeqshaq ngae maqaer arlawq, nargawr jeq garkawv nae maqaer, yawtser dzaq navluf arlawq, dawqcar-eu bymr yacar ngae tiqjawr, yawduirma-aer nuima lafkhoer lawq maqaer nya paq-aer nuisar of-eu jeq yoer-anr le mir-a arlawq. Ngaq gharduq nar, teumirnae Miqyaer lafkhoer nuijan anr arlawq. Hawmya pov nymrcif gar hawnmr aqyuif nyir deuq-awq ni gardzaq garkawv yatanq puq nmr maqdur paq arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer nuijan anr teu ghaqbaq baq-ir ni, ghaqbaq maqbaq ni arlawq, siqdawq ni nyaef cuf taq-awr nae, nuima siq laer Miqyaer lafkhoer nuijan anr laer heulof ghaq bimawf mya de arlawq. Ngar nymrcif comment tiqpov gaq arlawq. Aqmeq. မင်္ဂလာပါ ဆရာမနီရယ် မင်္ဂလာပါရှင်။ Tersar maqshawr nya laer heulof khawf bof laf nga arlawq. Arjeq uqshoe gar ไลฟ์สด gar le-anr ngae arjeq waqfaq arciv laer lawq, caevkaq caevdaq laer mirnae tersar arciv maqshawr lof khawf ni ghaenya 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 mir-a arlawq. Teumirnae caf keuka nae tafler nae khawf ni ngeur mir-a arlawq. Teumirnae ghovshaw naeqlaf-awr nae narhaq naeqlaf-eu yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif narma dawq nae yawshuif sher bof khawf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. မင်္ဂလာပါ, မောင်လေးလား ညီမလေးလားတော့ မသိဘူး ဒါပေမဲ့ ဒီ hello my dear, ဓာတ်ပုံကြည့်ရတာတော့နော် မိန်းကလေးလို့ ထင်ပါတယ် ဒါပေမဲ့ ယောက်ျားလေး ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင် ခွင့်လွှတ်ပါနော်။ မင်္ဂလာပါ, အခုလိုမျိုး အမရဲ့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ အခုလိုမျိုးပါလေ ရေးပေးတဲ့ အသံ သိပ်မရှင်းလင်းဘူး သိပ်မကြားဘူး အမရေလို့ ရေးလာပေးတဲ့ ညီမလေးပဲဖြစ်ဖြစ် မောင်လေးပဲဖြစ်ဖြစ် ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီ အမကိုလည်း ပြောလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်။ ဘာအကြောင်း ဝေမျှပေးစေချင်ပါတယ်။ ဘယ်ဟာလေး သိချင်ပါတယ်။ ဟို အမသိတဲ့အရာဆိုရင်တော့ ပြန်ပြီးတော့မှ sharing လုပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်။ မသိဘူးဆိုရင်လည်း မသိဘူးလို့ ပြောပေးပါမယ်။ ဥပမာပြောမယ်ဆိုရင် ဘယ်အကြောင်းအရာနဲ့ ပိုပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ အဲ့ထဲမှာရှိ ပိုပြီးတော့မှ အဲ့ဒါလေးကို အားပေးစေချင်ပါတယ် အမရေလို့လည်း အကြံဉာဏ်ပေးလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ပေါ့နော် ဒီ comment မှာ ရေးလာတဲ့အရာပေါ်မှာ ပေါ့နော် ကြည့်ပြီးတော့မှ အတူတူက ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမလည်း အရမ်းတော်လွန်းလို့ တတ်လွန်းလို့ မဟုတ်ပါဘူးပေါ့နော်။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားရဲ့ မစခြင်း ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယနေ့အချိန်ထိ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ခွန်အားယူရင်းနဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို ပြန်လည်ပြီးတော့မှ share လုပ်တဲ့အခွင့်ကို ဘုရားခင်ပေးတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဘုရားခင်ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော် ဘယ်အရာလေး သိချင်ဆိုရင် ကိုယ်သိတဲ့ အမသိတဲ့အရာဆိုရင်တော့ ပြန်ပြီးတော့မှ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Sharing လုပ်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Arlawq, nymrcif nar ghaq yur gaq gar lef-anr ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nymrcif nar, hawlawq, hawjeq laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae, aqduimaf tiqkhaeq arlawq, ghaq maqyur gawq tiq ghaq naq-ir lof khawf dur mir arlawq. Nar nymr-aq, smrcaer kov irkeuv mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq arlawq, smrcaer kov. Nymrcif aqjeq garkawv nae ghaq yur geuf nga laer nar, Kaqnaq mirtsaq deuvzaq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf gar lef-anr ma arlawq. Teumirnae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Kaqnaq mirtsaq deuvzaq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yur geuf gar lef-anr ma, aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Heu nar arlawq, Yawshuif deuvma 9 hawr-eu 11 arlawq, hawr nae yarkhaq dar-eu 1 nae 3 keuv mawrlar garkawv pyeuf mae. Yawshuif arlawq, Morseq shir-euq nar beu Yawshuif aqyawf sheuqghae ghaq geuflar-awr nae pyeuflar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sheuqghae nae, aqyawfmaf Yeqliqkawr meuq khawf deuv-awr nae, heupov jawr-aq, Kaqnaq mirtsaq deuvzaq-euq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu aqduimaf guirdeuv yadeuv ngae tiqkhof sar tiqkhof maqdur nga. 2022 khof-anr guirdeuv yadeuv jeq jav lof-aer, 2023 khof khawfni guirdeuv yadeuv lar jeq ghawqmya jeq jav nga arlawq. Aerkhawfni, Yawshuif Aqyawf guirdeuv khardeuv ngae deuvza-awr nae deuvghaq-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni deuvza-awr nae deuvghaq-eu heu-aq, Miqyaer cawba Yeqsur Kali lafkhoer nae aqduimaf zif-awr, Yeqsur-anr jan siq-awr nae, Yeqsur-anr ghaq-awr ghoe-awr nae deuvghaq-eu nya taefmae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. 2023 khawfni noeqtmq ma lawq. Yeqsur hawtsov taq-awr nae le ngae tiqjawr tanqpaeq tanqpa dovle-awr nae, aqgeujeq parpyeuf lar-eu lof khawfni aqduimaf deuvghaq nyani arlawq, Miqyaer aqdui haq nae jawr nae cawba naeq mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya. Teumirnae Kaqnaq mirtsaq deuvzaq garkawv-awr nae tafler-awr nae arlawq, aergar tiqkawv lof keuv ma arlawq. Miqyaer cawba-euq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq meuq ghawqmya meuq-anr deuvghaq-awr, Kaqnaq mirtsaq deuvzaq ghaq ngae, aqyawfmaf 12 jeuq jawr-eu lof-aer, mirtsaq 12 bymr bymr-awr, tsawrjeuq tiqjeuq-eu gharduq tiqbymr of ni birgeuf-euq mae. Aqyawfmaf tsawrjeuq armyav deuq jawr nga nar, 12 jeuq jawr nga. Miqyaer nae cawba-euq mirnae laer danqbae nae heulof lar mae lawq. Miqyaer cawba-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq meuq ghawqmya meuq-anr deuvghaq-awr nae arlawq, Kaqnaq mirtsaq deuvzaq-euq mae. Kaqnaq mirtsaq deuvzaq nar aqyawfmaf arlawq, aqjeq jawr nga nar, tsawrjeuq 12 jeuq jawr-eu mirnae, aqyawfmaf mirtsaq khoer 12 bymr bymr-awr nae arlawq, nawr huiqdzaeq ngar nyir dzaeq laer maqngeur, tiqkawv lof-aer 12 bymr bymr-awr nae arlawq, tsawrjeuq tiqjeuq gharduq tiqbymr bi of ni birgeuf mae. Yawqghaq navluf ya mae arlawq, yawqghaq navluf arlawq teu mirtsaq aqyawfmaf nae deuvzaq-euq yawmuiq paq bymr-awr nae aqyawfmaf yawmuiq paq deuvzaq mae lawq. Yawshuif arlawq, Yawshuif deuvzaq-eu nar, Yawshuif aqyawf taef ardzaeq yurdzaeq laer khawfni maqanr-a arlawq. Aqyawfmaf tiqkawv lof-aer 12 bymr bymr-awr tiqkawv lof bir-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq, birgeuf mae, jawrduq jawrhar tiqkawv lof ya mae. Heugar aqjeq mawrlar nga laer aernar beu, huiqyaq nyiryaq maqtser ni lawr, maeqpyawq huiq nyir maqtser ni, huiqyaq nyiryaq maqtser ni, aqyawfmaf nae deuvya-euq lof-aer tsawrjeuq 12 jeuq heu arlawq, tiqkawv lof uiqlar-awr nae, yawmuiq paq bitsaq-awr nae ya-euq mae arlawq, jawrduq jawrhar ya-euq mae. Nar, khoerngae yaq arlawq, Yawshuif aqyawf arkhof khawvlar-awr nae mawqle-euq mae. Mawqle mirnae Yawshuif tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr nae kur-eu-anr nae aqjeq aernaeq nga laer nar arlawq, Yawshuif mawqle-awr aqyawf maqshir-euq minav-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq kuruiq-awr, Miqyaer nae cawba-euq Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr nae, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer yajawr luf-eu gar keuvni, yawmuiq-aer janaeq-awr nae aer-eu, Mqmaq maqbyav yazir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awq. Daefluf-eu Miqyaer heughaq-anr uqduq maqtanq mawf nar, nawmaf Miqyaer aqgeu ghaq-anr uqduq tanq mawf nya laer iqnan tsergeuf-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, daefluf-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr aqyawf-euq gar mr-a. Heunar Yawshuif nae ngaeq-eu dawq arlawq. Tsawrjeuq khoer 12 jeuq luf kuruiq nga. Yawshuif aqyawf arkhof khawvlar-euq nar arlawq. Yawshuif aqyawf arkhof khawvlar-awr nae, aqyawf maqshir-eu minav, maqshir-eu minav arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf kuruiq-awr nae, aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awq. Aerkhawfni, nawmaf Miqyaer-anr uqduq maqtanq mawfni, nuighaq-anr nuijeq-anr uqduq tanq ma nar haeq nymr nae tser-awq laer, Yawshuif bi tser-euq nga arlawq. Aerkhawfni Yawshuif aqyawf aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, daefluf-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr aqyawf-euq gar mr ma. Yawshuif aqyawf shir ngae keuvni arlawq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr ma laer aqyawf heulof-aer aernaeq. Iqnan aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq-eu daefzir lawr nae, aqgeu jeq gharduq daef-awr, aqgeu jeq gharduq mrnuq le arlawq. Ngaq-euq daefzir Miqyaer ngaq kur-awr, aqyawf mirkhanq gharduq zmq-awr, ngaq-euq daefzir-aq aqgar jawr khawfni Miqyaer gar mr ma laer ngar noeqcaev taq ma lawq. Guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf uqtaf, aqgar jawr khawfni Miqyaer gar mr ma, shir khawfni Miqyaer gar mr nae shir ma laer lawq. Ghawqmya pov saqyanq jeq keuvle ngae, saqyanq jeq ya tanqpuq ngae, arlawr pyurshuir myawqganq pov-ir nawr-a laer noeqlar khawf tiqpov naf jav mya lawq. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae laer, Miqyaer ngaq-anr kur-awr, aqyawf-euq mirkhanq gharduq ngaq-anr zmq naeqlaf heu ngar huiqdzaeq dzaeq-eu gar, huiqdzaeq dzaeq-eu gar. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae. Aerlef nar, tiqjeq maqnya, aqcawq lof khawf yasiq tsawrganr teu nar maqjawr gor taq lawr. Aerkhawf ni Miqyaer ciqhuiq naeqlaf-awr, Miqyaer hawpoeq naeqlaf-awr, Miqyaer aqyawf mirkhanq sm naeqlaf-aq huiqdui dui-eu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu gar arlawq. Teumirnae, nuigar nuijeq nae arlawq, pyurshuir myawqganq pov-aer-aq ngaq-aq maqnoeq caev coer nya arlawq. Maqnoeq caev coer maqngeur, maqmr, khoer pyurshuir myawqganq pov-euq maqloq-aer aermawf maqngeur de arlawq. Aqyuif deuq tov lof maqbi ghovshaw mawf nya. Aerkhawf ni, ngaq mawrdo nar, arlawq, ngar Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-anr nae aqgar jawr-anr aqjeq yamr lof khawf ni guiqlanq pyeuf-eu Miqyaer gar mr ma laer aer lof noeqtsaev taq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Iqnan hawnuq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni, Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq khawf ni jawr taef arlawq. Teumirnae, shaqzanq jeq aqjox keuvle lof khawf ni, nuima povpov lavlav maqghae ni Miqyaer lafkhoer siq-awq lawr. Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr cawba luf mae. Heugar Yawrshuv aqyawf tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq lof-aer bi caer ngae tiqjawr aqyawfmaf khawf aqjox aerkhof nga laer. Yawrshuv-aq, aqyawf nawr-aq, Miqyaer-euq gar ngar hawr-eu ngaq nymrcir nawr-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer uqduq tanq-anr daefluf-eu Miqyaer taef-aer uqduq tanq-anr nae aqyawf gar mr ma laer Yawrshuv arlawq. Heulof-aer mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, aqjox aerkhof nmr Miqyaer dawq-eu dawq narhaq lar ngae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or ghaq bifmawf myav haw myav pov, Miqyaer gar mr ngae arlawq. Yawjawr navluf maercar สบาย สบาย navkaq, yawsar sar jawr, yawsar sar mr, maercar แบบนี้ค่ะ. Saqyaq-eu nyiq jav maer laf nae nar jav mae arlawq. Tiqpov nav sharnoeq naeq nar-awq ni, aqcawq navmaqtser saqyaq tanqpuq lof khawf par dur-aq. Aerkhawf ni, saqyaq heu lafkhoer nae Miqyaer zanqler par ghae jeq arlawq, maeqnaeq tsovnaeq laf heu yawdui maqaer, arpoeq nae maqyeur caev nya-eu, Miqyaer jawrgar nae oe-eu nuisar of jeq khawf arpoeq nae maqyeur caev nya arlawq. Teumirnae, nawr ngar siqduq nar, nuima povpov lavlav maqghae ni Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nae siq laer heulof-aer ghaq bifmawf myav arlawq. Miqyaer nawq ngar tiqjawr maqbyaerdzae ni arlawq, Miqyaer yawqjawr navluf jawr nae cawba naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf myav arlawq. Heugar nae khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq aer-eu, Ngamaf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Yawrshuv shir-euq nar, Yawrshuv-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq khardaef luf ngae keuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr byaer-awr, tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq ir-euq mirnae, Miqyaer nuima paerlar-awr, aqcawq nae bideuv geuf ghae, aqcawq nae bideuv ghaq-awr, zaqkhav bigeuf ir-awr, bishaq-euq mae. Yawrshuv aqyawf heulof-aer ghaq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqjeq aerkhof nga nar, ngamaf khawfni arlawq, ngamaf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Aqyawfmaf jir, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer taef-aer uqduq tanq ma laer nae heulof-aer ghaq nae Yawrshuv shir-euq nar, Yawrshuv-anr kharsiq nya-euq tsawrhaq kharjawr keuvni-aq arlawq, Miqyaer-anr uqduq tanq nga. Aerkhawfni, ghawqmyanr maqghae-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawq, Miqyaer-anr byaer-awr tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq ir-euq mirnae, Miqyaer nuima paer-awr nae, aqcawq nae bideuv ghaq-awr nae, aqcawq zaqkhav bigeuf ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawq, nuima povpov lavlav ghae, Yawrshuv narhaq ngae-aq arlawq, aqyawfmaf nuima povpov lavlav maqghae ni arlawq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf Miqyaer tiq ghaq taef uqduq tanq ma laer Yawrshuv-anr aernaeq mae. Aerkhawfni aqyawfmaf, Yawrshuv shir-euq nar arlawq, nuima khoer povpov lavlav ghae lar-awr nae, Miqyaer byaer-awr tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq ir-euq mirnae, Miqyaer nuima paer-awr nae arlawq, aqyawfmaf-euq khoertav arlawq, aqcawq nae bideuv ghaq-awr nae zaqkhav bigeuf ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan arlawq, nawq ngaq daefzir Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr maqnarhaq ni arlawq, nar yawqha Miqyaer-euq gar mr ma laer aer gar nae nuijeq-anr ciqpyawr nae can-euq nar, arlawq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, nuijeq-anr uqduq tanq ir-euq nar, Miqyaer nuima paerlar ngae tiqjawr arlawq, aqcawq zaqkhav yageuf ir nga, zaqkhav yapyeuf ir nga laer lawq. Deuq nar, yaerbof lafkhoer myaqtsaev nae heulof-aer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq lof ghaq bimawf mir-a, saqyaq-eu jeq yatanq puq ngae arlawq, ghawqmya pov, nuima povpov lavlar ghae lar khawfni arlawq, Miqyaer-anr iqbax saqpyaeq-awr nae noeqpov noeqpar-awr nae, maeqhu paw le ganr le-awq laer heulof ghaq bimawf mir-a arlawq. Aerkhawf arlawq, aerkhawf aqyawfmaf noeqpov noeqpar lar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr, bi kakhof gharduq yarkhaq dar-eu tsawrhaq laer kur-eu aqyuif tiq ghaq bidov lar-euq mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq dovlar ngae taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, yarkhaq dar-eu ghaq shir-euq nar, aqyawfmaf Miqyaer-anr byaerdzae-awr tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq par tanq-ir-euq mae. Aqyawfmaf par noeqpov-awr Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer yarkhaq dar-eu tsawrhaq yashir, yawshuif tiq ghaq, Miqyaer yarkhaq dar-eu tsawrhaq yawshuif tiq ghaq-anr par tserdov-euq mae. Yorsuv shirdzeur-euq nar, 300 khof byanni Irsaqleqlav tsawrhaq heulof-aer taef-aer pyeufluf-eu mae. 300 khof-aer nar maqtaef beu lawq. Yorsuv shirdzeur nar tiq ghaq ma Irsaqleqlav tsawrhaq nuima povpov lar nae tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-ir. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar nar Miqyaer yarkhaq dar-eu tsawrhaq tiq ghaq par tserdov nae parbi sheuqghae nar, aqyawfmaf Miqyaer uqduq tanq khof lar. Hawr nae yarkhaq dar-eu ghaq shir nar, nuima povpov lar ghae nae tanqpaq aqma mawrkawr uqduq par tanq-ir. Hawr nae Miqyaer yarkhaq dar tiq ghaq yawshuif tiq ghaq parbi-awr nae, aqyawfmaf-anr parbi sheuqghae tiqjawr aqyawfmaf noeqpov noeqpar-awr iqbax sharpyaeq-awr Miqyaer uqduq par tanq khof lar. Heulof-aer taef-aer lawq, Irsaqleqlav tsawrhaq tiq ghaq ma nuima povpov lavlav ghae, tiq ghaq ma noeqpov noeqpar, tiq ghaq ma Miqyaer iqbax sharpyaeq lof ghae-euq 300 khof arlawq, Yorsuv shirdzeur-eu nar, 300 khof-aer ghaq lof ghae. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, hawsher, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima povpov lavlav-aer ghae ghae-aer arlawq, aqyawfmaf-euq daefzir arnavni nuima khoer myaq nga nar arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf heulof-aer dur mae arlawq. Nuima povpov lavlar ghae maqsiq, nuima povpov lavlar ghae maqsiq nar arlawq, cawqtoeq cawqdav jav. Aerkhawfni ciqpyawr nae maqcan ni arlawq. Nuima povpov lavlar-awr nae noeqpov noeqpar-awr nae, heugar nae dzawgeuf-aer nae maeqhu paw yale ganr-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer tiq ghaq ma noeqpov noeqpar, tiq ghaq ma iqbax sharpyaeq heulof maqngeur arlawq. Heulof maqngeur. Noeqpov noeqpar sawq nar, maqpar of khofni maeqhu paw Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq-awr nae Yeqsur Kali hawtsov taq yawshawr saflar sheuqghae gar sarjax nyiq lafkhoer can tae-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a de lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Kaqnaq mirtsaq-anr deuv-aq nar heu-aq Yorsuv shirdzeur nar pyeuflar garkawv pyeuf nga. Ghawqmya pov iqnan yagaq mir-a lawr lawq, aqdui ha jir yagaq tiqdawq nav khawf yamawr khawf jawr-eu taef. Sheuqghae tsawrhaq maqpar jawr-eu nar arlawq, yawpyav yawzar ghae ir-awr nae, Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-ir. Hawr nae aqduimaf heugar mirtsaq khoertav naeq-awq ni, sheuqghae tsawrhaq maqpar jawr-eu pyeuf-ir nar, yawpyav yawsar pyeuf-ir-awr nae, arlawq nuima povpov lavlar ghae-ir-awr nae, ciqpyawr nae can-eu deuq khawfni jawr mae laf nar jawr mae lawq. Aerkhawf ni khoergar nawr ngar maqanr ni arlawq, sheuqghae tsawrhaq maqjawr lawr khawfni arlawq, Miqyaer nawr ngaq daefzir bi sheuqghae-awr, aryamq tsaqlar nae Miqyaer sheuqghae tsawrhaq yawshuif binaeq laf taef-a laer heulof-aer arlawq, maeqhu paw le ngae tiqjawr ghawqmya pov saqyanq jeq yatanq pyeuf ngae, sheuqghae tsawrhaq loq mae naf nar loq mae arlawq. Miqyaer iqnan nawq ngaq daefzir bi sheuqghae gharduq sheuqghae tsawrhaq bijawr-eu teu, nawq ngaq daefzir artiv gorlarni, nuima ghawrmawr saflar yawqjeq ja navluf artiv gorlarni, hawr nae yawqha artiv gorlar lof-aer nuima maqheuq ni arlawq, yawqha khawf tiqtiv par sheuqghae-awr, par sheuqghae nya tsawrhaq dovlarni parya sarcaf ghae nga lawq, parya maeqcaf ghae nga lawq arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir sheuqghae tsawrhaq jawr-eu heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq arlawq. Kalizaq armur maqaer, yawqha yawqjir lafkhoer maqaer, irkanr maqaer, aqgar khawf arlawq meuq-a, sheuqghae tsawrhaq jawr-eu teu yawduir maqaer guiqlanq pyeuf mir-a, guiqlanq huiq mir-a arlawq. Ngaq-euq gharduq khawfni guiqlanq huiq mir-a arlawq. Yaer dawqkawq nymr jawr-eu sheuqghae tsawrhaq jawr mae laf nar jawr mae. Ghawqmya pov ngaq baqbaq-anr nae ghawqmya pov laeq-ir car-ir jeq ghawq dav, ghawqmya pov arlawq, nuinoeq lafkhoer nae noeqlar jeq ghawq dav, maqshawr jeq khawf jav, nuima paerlar jeq khawf jav, ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aerkhawfni sheuqghae tsawrhaq Miqyaer dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq-aer sheuqghae naeqlaf ngae tiqjawr arlawq, noeqpov noeqpar-awr nae haeqgar nae dzawgeuf-awr nae maeqhu paw ghawqmya jeq yalaejae-awr nae ghawqmya jeq yamr yashar dav jeq khawfni jav siq arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan ngaq daefzir sheuqghae tsawrhaq jawr-eu laer nymrcif-eu gar hawr neu aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawfni sheuqghae tsawrhaq jawr taef-a lawq. Tiq hmq yayar-eu tiqjeq sheuqghae tsawrhaq khawf Miqyaer maqngeur-a lawq. Tsawrhaq ya pyeuf mir-aer tiqpov nar-a lawq. Sheuqghae tsawrhaq khawfni ngaeqlaeq lar jeq jav mae-a lawq. Aerkhawfni ghawqmya pov, ghawqmya pov-a lawq. Sheuqghae tsawrhaq jawr deuq Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae ngaeqlar ngae tiqjawr, aerlar ngae tiqjawr lawq. Yawqha-euq daefzir-anr artiv gawrni sheuqdav naeq sheuqghae tsawrhaq deuq, arlawq, yawduir maqaer jawr-eu taq yawduir maqaer guiqlanq pyeuf nga. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir paqmar dir sheuqghae naeqlaf-awr maeqnaeq tsovnaeq laf ghaq Miqyaer pyeuf-awr, yawqha mawrlar-eu sheuqghae tsawrhaq jawr ghawqni Miqyaer dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq lar sheuqghae naeqlaf mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-a lawq. Iqnan nymrcif gar hawnmr aqyuif nyir deuq maqjawr nar khawfni sheuqghae tsawrhaq jawrlarni guiqlanq shar-euq-a lawq. Guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq. Miqyaer cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a lawq. Teumirnae haeqgar nae jawrgeuf-eu jeq-a lawq. Yawrshuv khardaef-eu tiqshir Miqyaer-anr dawqpae taq-awr sheuqghae-euq mirnae, arsaq yawmuiq-aer saqnya-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nar-a lawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae-a lawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr dawq narhaq-awr nae sheuqghae nar, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya mae-a lawq. Iqnan yawqha cantae artiv jawr nar-awq ni, sheuqghae tsawrhaq aryaq uqmov yawmuiq par jawr nae, arlawq, yawpar cantae nar, aqkar tiqnan yawqha sheuqghae tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, yawqha khawfni cantae tsawrhaq arlawq jawrlar ngae tiqjawr, sarjax zif-awr nae cantae lar-eu tsawrhaq jawr lof-aer, yawqha yamaeq yacawv ngae tiqjawr khawfni arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yamaeq yacawv yasheuq hae nya nga laer haeq jirdzaq-anr jawrgeuf ma arlawq. Teumirnae Miqyaer nawq ngaq daefzir aqyawf tiqlor aqyawf tiqtiv taef maqbi jawr-aq arlawq. Miqyaer artiv gorlarni nawq ngaq daefzir-anr maeqnaeq tsovnaeq laf uqtaf, sheuqmaeq naeqlaf-eu, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu aqyuif cudov khawf bijawr mae arlawq. Teumirnae ngar khawf iqnan heu tiv jawr dzeurlaf ngae-awq ni arlawq, dzeurlaf ngae hawr nymr sharnoeq-awq ngae nymr-aq, Miqyaer nae artiv sheuqgor naeqlaf-awr, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu aqyuif cudov khawf jawr mirnae khawfni iqnan heu tiv larkeuv jeq khawfni ngeur ma arlawq. Ghawqmya pov ngaq daefzir-anr maqlavlaeq haw nar, lavlaeq jeq khawf jav ma, ngaeqlaeq jeq khawf jav ma, noeqlaeq jeq khawf jav ma arlawq. Teumirnae laeq-ir jeq laeq bymr tawv-awr nae maeqhu paw sheuqghae-eu yawqha sheuqghae-eu aqyuif cudeuq arlawq, aryaq mawr yawqpar jawr nya nar, aqkar tiqnan Miqyaer yawqha-anr sheuqghae artiv-anr bijawr lar ngae tiqjawr arlawq, yawmuiq par sheuqghae nyani Miqyaer cawba naeqlaf taef-a laer haeq-eu lof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqyawf tiqlor aqyawf tiqtov aqyawf tiqtiv taef-aer maqjawr ni, sheuqghae artiv-anr larkeuv nyani, Miqyaer yawf nawq ngaq daefzir-anr maeqnaeq laf-awr sheuqmaeq naeqlaf uqtaf, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr arlawq artiv gorlar nyani, sheuqmaeq naeqlaf-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-eu aqyuif cudov khawf bijawr mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif heulof ghaq bimawf mya. Yawrshuv daefzir arlawq aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae mirnae aqyawf arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-euq mae arlawq. Teumirnae Yawrshuv nae ngaeqtaq dawq heu dawq arlawq. Yawrshuv, ngar hawr-eu ngaq-euq yawqnymr jir-aq, daefluf-eu Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer arlawq. Yawrshuv deuvma 24 deuv 35 lafkhoer lof-aer taq-euq mae arlawq byacaevni. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq sheuqghae tsawrhaq khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae aqyuif cur jawr-eu lof-aer, aqkar tiqnan yawqha parya sheuqghae lar lof khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae nar-awq ni, arsaq yawmuiq-aer saqnya mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae iqnan cantae artiv jawr nar khawfni yawmuiq paq-aer aryaq uqmov jawr nae cantae ngae tiqjawr khawfni arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya lof-aer, yawqha arlawq sheuqghae tsawrhaq jawr mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq uqtaf hawr nae, Miqyaer aqmyanluf nawq ngaq nae jawr nae cawba-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf mae laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif Kaqnaq mirtsaq-anr deuvzaq-euq gar nae Yawrshuv shir-awr, arlawq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima povpov laflar ngae lof khawfni aqyawfmaf Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq nuima povpov laflar maqghae ni, sheuqghae tsawrhaq jawr nar arlawq aryaq uqmov yawqpar jawr-awr, Miqyaer nae cawba naeqlaf-awr Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf gar, Miqyaer dawq yawqpar nar geuf-awr nae cantae nar mrcaw nar arlawq arsaq yawmuiq-aer saqnya mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya de arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq Kaqnaq mirtsaq-anr deuvzaq-euq nar, heugar saq ma arlawq. Teumirnae iqnan haiq laer ghaq bimawf mya yawqjir neu, yawqha yawqjir lafkhoer maqaer, Kalizaq mur lafkhoer maqaer arlawq, sheuqghae tsawrhaq jawr-eu uqtaf nae arlawq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae ngae tiqjawr, nawq ngaq daefzir artiv gawrlarni Miqyaer sheuqghae tsawrhaq-anr ymq-anr nae maeqnaeq tsovnaeq laf uqtaf Hawr nae aqkar tiqnan khawfni yawqha arlawq sheuqghae artiv yajawr lar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Miqyaer-anr dawqpae maqtaq nar arlawq, gardzaq garkawv shawq ngae khawf yawshaq uqtaf nae arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiq nya nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqjeq yamr yashar maqkaq arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar nar arsaq yawmuiq-aer saq nya mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Teumirnae Kaqnaq mirtsaq-anr deuv zaq nar, heugar saq ma arlawq, nymrcif nar heugar saq ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Haeqlaer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ghawqmya pov yawqha ngaq-anr nmr-eu sheuqghae tsawrhaq maqjawr nya laer ghaq baq baq luf naeq jawr nar khawfni, Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu tsawrhaq, sheuqghae tsawrhaq bifnaeq laf laer Miqyaer-anr guiqlanq shar nar khawfni, Miqyaer bifnaeq laf-awr nae cawba naeqlaf taef-a arlawq, aqyuif nyir deuq. Iqnan ngaq daefzir sheuqghae tsawrhaq jawr-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif aqgar lavkav ngar hawnuv aqyuif nyir yawqghaq navluf daefzir khawfni arlawq, yawqha sheuqghae artiv jawr nar khawfni Miqyaer dawqpae taq-awr nae nymrpar sheuqghae-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Maqngeur nar yawqha cantae artiv jawrluf nar siqnawr khawfni sheuqghae tsawrhaq, sheuqghae deuq aryamq mr nymrpar jawr-awr nae nymrpar cantae-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ghawqmya jeq coeqtmq coeqtmq lar jeq jav lawr khawfni arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-anr cawba lafkhoer mrshar-euq nar, yawqjeq navluf lafkhoer nae arlawq nymrpar saqsaq nya mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae ngar guiqlanq yawnymr nymr nae tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan Yawshuif daefzir Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae sheuqghae ngae tiqjawr arsaq yawmuiq-aer saq nya-euq mae. Ngar hawr ngaq yawqjeq nawr-aq Miqyaer tiq ghaq taef uqduq tanq-anr nae khardaef-aer khawfni Miqyaer-anr gar mr ma laer aqyawf aer-eu lof iqnan ngaq-anr heugar laeqkaq heugar hawnuv yawqha nan daefzir maeq-aer aqbur daefzir khawf muiq-a. Miqyaer-or, nawq-anr taef uqduq tanq-anr nae nawq-eu gar maqshir tiqzir mr ma laer noeqcaev taq-awr nae mrnu yawqha navluf khoertav nawq guiqlanq keuv-awr, hawr nae maqnoeqcaev coer tsawrhaq deuq-awq ni noeqcaev lar nar gar mr naeq siq. Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq-anr maq nuima povpov lavlar ghae-awr nae ngaeqlaeq turlaeq noeqlaeq jeq khawf jav mir-a. Miqyaer-or, iqbax sharpyaeq ma de. Hawr nae ngaq-anr maq noeqpov noeqpar gar nae tsawrgeuf-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr tsawrtaq nae yadaef nya uqtaf, sheuqghae tsawrhaq aryamq mr nymrpar jawr nyani, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf uqtaf, aqkar tiqnan sheuqghae tiv parya jawr lar lor khawfni, nuima heukhar maqya ni Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae nymrpar sheuqghae nyani, yawqghaq nawr daefzir nawr zmq naeqlaf siq, nawr gar mr naeqlaf siq, Miqyaer nawr cawba naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Nymrcif aryaq heugar heu danqbae-eu caer arsaq saqkaq ghae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Ngamaf gar yawqghaq ir-awr nae nymrcif yaer yufkar gar maqaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf uqtaf, nyiqsawq nawq baetaq arnan yasheuq-anr nawq gaq jeq yawshuif shuif laer par ganr can naeqlaf-awr nae, nyiqsawq yamr yashar yangaeq tur yajaq dawr yawqjeq navluf dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar ngaq-euq laeqkaq heugar saq ma arlawq. Aqkar jawr-anr paqmawr joer ma de arlawq. Teumirnae heugar nymrcif arlawq, ngaq naeq-aer yamawr joer lof-aer nyiqsawq cif nar, aqnyir saqlaq daqyeqlar aqnyir saqlaq ma ardeuv arlawq. Yaerdawq nav sardawq ghof aryamq khawf jav-awr, yaerdawq kawq tif khawf jav mae arlawq. Nar Miqyaer ghoer mr yamq khawf jav-awr nae jawrnan jawr ngaq mir ngae mir khawf ni arlawq. Yaerbof coer ghaq deuq arlawq hawr-eu yaqdeuq uiler-awr nae tiqkawv lof car jaceuq-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf khawf jav mae arlawq. Jawrnan ngeur nan nar-eu jawr nar arlawq aqda saqlor ghaqkhaer deuvma caer oeq maeqlar mae arlawq. Aqyuif nyir deuq gui-awr nae hawr nae awr jeq lawr, narhaq nar khawf ni par ghovshaw jeqlar taef-a nae hmq kur cawq ma arlawq. Hawr nae jawrnan ngeur nan arlawq haeq gar dawqpae jawr-eu deuq arlawq, yaerdawq khawf yawr dawqpae jawr-eu deuq khawf muiq-a, meuq lafkhoer jawr-eu deuq khawf muiq-a. Jawrnan ngeur nan khawf ni ngaq ha pyaq nae arlawq yaerdawq khawf yawr lar-awr nae naqliq 10 laf-awr nae 12 laf-awr keuvni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf lar nya mae laer khawf ni kur cawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Ghawqmya pov aqkar dawq nae maeq mirnae maqghovshaw nya nya ler heu-aq laer khawf ni noeq deuq khawf jawr dur arlawq. Aqkar dawq maqghovshaw nya jir nya laer noeq nar khawf ni, awr jeq lawr, taq-aer dawq khawf ni taq-aer dawq nae khawf ni yurpar naeq khawf ni jav mae arlawq. Hawr nae aqda saqlor yawq guiqlanq dawq maeq ngae hoqkawr arlawq, garkawv uqdzan-ir awq ni taq-aer dawq nae khawf bofanr taq mae arlawq. Hawr nae aqda lor yawq guiqlanq dawq maeq ngae khawf ni aqkar dawq khawf ngae lof-aer taq-aer dawq khawf ni ngaeq-anr mae arlawq. Teumirnae aqkaq gar nae taq-aer dawq maeq gar ghovshaw jeqlar nya laer noeq deuq maqaer arlawq. Aqkaq gar nae aqkaq dawqmaeq gar narhaq mawrnya le ha laer, aerkhawf ni taqdawq baenaeq nya mae laf laer nar-awq ni, ngaq pyaq-eu yaerdawq khawqnymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-awr lawq. Aqkaq dawq narhaq heunav maqtser jawrlanq kamq-awr, aqkaq dawq nae maeq ghawq ni taqdawq yurpar naeq-eu jav mirnae arlawq, narhaq mawf-eu deuq guiqlanq shar taf lar-awq laer heulof kurcawq ma arlawq. Hawr nae, awrjeq lawq, aqkaq dawq heunav maqtser guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf-eu deuq maqaer, aqkaq gar nae taqdawq taef-aer ghovjaeq lar-awq lawq. Heulof khawf khoerdeuq khawf ni guiqlanq shar nya lar mae laer kurcawq ma arlawq. Taqdawq yurpar naeq khawf jawr ma arlawq. Teumirnae jawrnan ngae nan arlawq, naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuvni, ngaq-euq paqyaq yur-anr nae, ngaq paqyaq yaerdawq khawq, ngaq paqyaq nae yaerdawq khawqnymr lar-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf lar-awq laer, aqyuif aqnyir arlawq heugar dawqpae jawr deuq khawf muiq-a, meuq-eu jawr deuq khawf muiq-a arlawq, yaerdawq khawqnymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-awq de laer khawf ni kurcawq ma de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr hageuf ma arlawq, hageuf ma de, hageuf ma. Ngar taqdawq maqsiq nya nya de, aqkaq maeqnaeq-eu gar yaler dzaeq mir-a de. De arlawq, aqda saqlor nar aqkaq dawq nae maqjawv ni tmq jawv ni arlawq, aqkaq dawq nae maeq mae. Tiqdeuq lar nar, arlawq taqdawq nae narhaq mawf nya ler nar, aqkaq dawqmaeq gar khawf ni taqdawq nae yurpar naeq khawf jav mae arlawq, taqdawq. Awrjeq lawq, aqkaq gar nae taqdawq taef-aer ngaeqngaeq jawr-eu mirnae, taqdawq ghovlar dzaeq-eu lawq. Haeq heulof ghae-aer deuq khawf ni lar-awr nae guiqlanq shar taf lar nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae taqdawq, aqkaq dawqmaeq khawf ni taqdawq yurpar naeq jawr mae laer kurcawq ma lawq arlawq. Teumirnae, awqsoe gar aqnyir tiq ghaq bof laf nga arlawq. Aqkaq dawqmaeq gar yaler dzaeq mir-a, guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae, aqduimaf aqkaqzaq pyeuf mirnae arlawq, aqkaq dawq nae marjawv ni maeq-awr tmq jawv ni maeq gar narhaq mawf nya nar, yaerdawq khawqnymr guiqlanq shar taf lar arlawq. Jawrnan nar aqda saqlor สุดยอดเลยค่ะ aqkaq dawq nae tmq jawv ni marjawv ni maeq mae arlawq. Teumirnae, guiqlanq shar taf lar-awq de laer khawf ni kurcawq ma arlawq. Meuq-eu nae khawf lar nya mae. Awrjeq lawq, dawqpae jawr deuq khawf lar nya mae arlawq. Jawrnan ngae nan, ngar aqkaq dawq narhaq mir-a. OK ค่ะ aqkaq dawq narhaq, aqkaq dawq nae narhaq mawf dzaeq mir-a laer aerkhawf naeqlaf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. နား မြန်မာနိုင်ငံကဆိုတော့ အခါစကားဆို ပိုအဆင်ပြေတယ် ဆရာမ ထိုင်းစကား နားမလည်လို့ပါ OK ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျွန်တော်တို့ တနင်္ဂနွေနေ့မှာ အခါလိုပဲ တရားဟောပါတယ် အဲ့ဒီအခါလို တရားဟောနေမှာ ထိုင်းလိုရှိပါ တချို့က ဒီလိုမေးလို့ပါ တချို့က ထိုင်းလို ဘာဖြစ်လို့ မဟောတာလဲ ဒီမှာကကျတော့လေ ကျွန်တော်တို့ ဒီအခါ outreach မှာကျတော့ အခါလို ချီးမွမ်းတယ် အခါလို တရားဟောတယ် ဒါပေမဲ့ ထိုင်းလိုပဲ နားလည်တယ်ဆိုတဲ့လူ လာပြီးတော့မှ တနင်္ဂနွေနေ့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်လို့ရပါတယ် ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ထိုင်းစကား ပြောတတ်တဲ့လူ ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီတရားဟောနေတဲ့အချိန်မှာ ထိုင်းလို ဘာသာပြန်ပေးတဲ့လူလည်း ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်တာပါ ဒါကြောင့်မို့ အခု မြန်မာနိုင်ငံကဆိုတော့ ဒီကျွန်မတို့ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ကြည့်တဲ့အခါမှာ အသက်စာလုံးက အခါလိုပဲ တရားဟောပါတယ် ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ ဒီတနင်္ဂနွေနေ့မှာ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အခါလို ပိုပြီးတော့မှ နားလည်ချင်တယ်ဆိုရင်လို့ တနင်္ဂနွေနေ့ စာလုံးအကျယ် အဲ့လို တရားဟောပါတယ် အခါလိုပဲ ဟောပါတယ် ပြီးတော့ ဒီအနီးနားမှာရှိတဲ့လူတွေပေါ့နော် အခါလိုပဲဖြစ်ဖြစ် ထိုင်းလိုပဲဖြစ် ဘာသာစကားနှစ်မျိုးစလုံး လာလို့ရပါတယ်ပေါ့နော် ဒါအပြင်မကဘူး ဒီနားမှာ ဗမာစကားပဲ ဗမာလိုပဲ နားထောင်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူ လာပါ ကျွန်မလေ ဒီအခါလို တရားဟောတဲ့အရာကို ဗမာလို ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ် ဒီအနီးနားမှာ ဗမာ အခါလို ဟောလို့မလာဘူးလို့ ပြောတဲ့လူတွေကို ပြောချင်တာပေါ့နော် လာပါ ဗမာစကားပဲ တတ်ပြီးတော့မှ ဒီဘုရားကျောင်း လာချင်တယ်လို့ စိတ်ထဲမှာ လာချင်စိတ် အရမ်းဖြစ်နေ လာပါ ကျွန်မ ဗမာလို ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်နော် နောက်တစ်မိနစ် Eudeuq yawqjawr navluf hawluf ma, guiqlanq huiqma de arlawq, yawqjawr navluf hawnaeq laf guiqlanq huiqma de arlawq. Nawmaf hawluf mir haw mirnae, aerkhof naeqlaf mirnae khawfni ngaq ha maf-awr khawfni ghaq za-awr nae ghaq pyeuf mir-a arlawq, guiqlanq khawf pyeuf mir-a, guiqlanq khawf huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Haeq gar garjir gar taw jawr-eu deuq arlawq, guiqlanq sharlar mawf mir-a or-e. Aerkhawfni maqdawq nae khawfni maqjav nga or-e laer noeq nar, yaerdawq khawf yurlar lawq. Ngar aqda saqlor aqkaq dawq-awr nae maeq gar maqdawq nae yurpar naeq ma arlawq. Maqdawq nae khawf yurpar naeq ma de arlawq. Taq-aer dawq nae khawfni yurpar naeq khawf jav ma. Teumirnae jawrnan ngae nan arlawq, naqli 10 laf-awr nae 12 laf-anr ngaq paqyaq nae yaerdawq khawf nymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taflar-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf kurcawq ma de oe nae cawqcawq tafle yawq laer khawfni kurcawq ma arlawq. Nymr-aq COVID khawf teunav nar maqpar ngeur-eu mirnae, lar nya ir nya lar nya mirnae, yaerdawq khawf nymr oe-awr nae guiqlanq shar tafle-awq laer kurcawq ma arlawq. Nymrcif cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma de. Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer jeq ya-awr nae, 2023 hawkhof khof lanluf Miqyaer guiqlanq yawqjir yawqjir navluf khoertav keuv-awr nuisar of laqkhaq caer jeq javluf nae, heulof-aer arsaq saq dawq ngaeq ma arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Dawqcar tiqbymr jar-awr nae, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif aryaq lafkhoer heugar arsaq saq ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dov ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dov ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dov ma. Aqkaq tsergar tiqgar daef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dov ma. Aqkaq tsergar tiqgar daef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav